Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Аоперативтә хҳәаа». Уа шәара ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспублика аҟны аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани арҩашьыгатә маҭәашьареи амазаара афакт азы аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ. Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргара аҟәша аусзуҩцәа Гәыма ақыҭан дааныркылеит 1968 шықәса рзы ииз Кекернеев Геннади Анатоли-иԥа. Атәылауаҩ Кекернеев иитәыз ашәарыцаҩ иҩны агәаҭараан иԥшааны илыргеит 1070 шықәса рзы иҭыжьыз 10 патронак зцыз автомат Калашникови апатронақәа ԥшьба зцыз 7,62 миллиметр иаҵанакуа абџьар СКС-и убасгьы 22 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Атәылауаҩ иаанкылара аамҭазы иара ихаҭагьы аиԥш зеиԥшыз арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟан. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, илыргаз абџьар атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахысразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Атәылауаҩ Кекернеев изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала ахымцабџьари аџьаԥҳани арҩашьыгатә маҭәашьари амазаара идыԥхьаӡалоуп. Ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәамза 24 рзы иаанкылаз иганахьала иҟаҵаз асанкциа инақәыршәаны ҩымз иқәҵаны дырбаандаҩуп. Жьырныҳәамза 29 рзы заанаҵтәи аусеилыргаразы аусбарҭа Аҟәа инхо 2000 шықәса рзы ииз Ҵәыџьба Аслан Инал-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара даанкылан ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәамза 29 рзы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Ҵәыџьба хаҭала иеимдараан иԥшааны илган ф-патронак зҭаз атапанча, еиқәаԥсо аҳәызба, анапҭарԥа еиқәаҵәақәа, иара убасгьы асабрада еиԥш аҭыԥҟарсҭақәа змаз ахылԥа. Аекспертцәа рылкаақәа инақәыршәаны илгаз атапанча напыла ҟаҵара хымцабжьароуп, миллиметрак иҟоу патронак рыла ахысра иазкуп, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Ареспублика анаркологиатә диспансер аҟны атәылауаҩ Ҵәыџьба дызхыжьыз амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны, иара аканнабиоидқәа идкыланы дыҟан, уи азын административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп, ихацыркыз ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеилыргара иацҵоуп. Жьырныҳәамза 27 рзы ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, изакәанымкәа арҩашьыгатәи мамзар аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа раахәара, рымазара, рлагаҩагаразы Аҟәа инхо 1990 шықәса рзы ииз Вартиросиан Аркади Аркади-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркын. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усқәа раан, Цандрыԥшь аҳаблан иҟоу амашьынақәа рыргыларҭа ҭыԥ аҟны. Атәылауаҩ Вартиросиан дызлаҟаз автомашьына Volkswagen ала анеимырда иԥшаан 24 грамми 900 миллиграмми зыкапан иҟаз 83 капсула аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Илыргаз закәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Вартиросиан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп, аусеилыргара мҩаԥнагоит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша. Жьырныҳәамза 18 рзы Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша Тҟәарчал ақалақь аҟны инхо иганахьала ашьаус хацнаркит. 1998 шықәса рзы ииз Логәуа Лаша Винор-иԥа даанкылан ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәамза 17 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа аоперативтә информациа анынарыгӡоз аамҭазы. Закәанла ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инақәыршәаны, атәылауаҩ Логәуа хаҭала иеимдараан идырбалеит Аԥсны иахьаҵанакуа ҷыдалатәи азин ацымкәа зраахәара азин ыҟам 26 капсула аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Амаҭәашьар закәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Атәылауаҩ Логәуа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьаура идыԥхьаӡалоуп, жьырныҳәамза 19 рзы иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша Аҟәа араион аҟны инхо иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Џьапуа Шьамил Беслан-иԥа, 1994 шықәса рзы ииз, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит Аҟәа Гәлиа ихьӡ зху амҩаҟны игылоу ахыбгалара иаҿу аргылара аҩныҵҟа. Иаанкылаз идырбалеит ԥшшәы змам аӡшьар зҭаз амедицинатә шьушьа, аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, уи иҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәын. Иара убасгьы аанкылара ахы мҩаԥысуаз аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит амедицинатә гәырқәеи аинъекциазы ампылақәеи. Иаанкылаз арҩашьыга адкылара афакт аҭыԥ амазу иамамзу аилкааразы имҩаԥгатәу ихымԥадатәиу амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ацәикит. Иара ареспублика апроцессуалтә кодекс 45-тәи ахәҭа аилагаразы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала аҳҭнықалақь аҟны инхо ауаҩы иганахьала ашьаус хацнаркит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи аиҿкаарыла ацәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәшеи русзуҩцәа ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәа мза 22 рзы заанаҵы иазырхиаз аоперативтә информациа анагӡараан дааныркылеит 1964 шықәса рзы ииз Кутаков Георги Георги-иԥа. Атәылауаҩ Кутаков ашаҳаҭцәа алархәны хаҭала иеимдараан, асахҭан иалхыз иарҭмаҟ маҷ аҟны иԥшаан аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, атәылауаҩ Кутаков идырбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу ауп. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ ихаҭагьы дызхыжьыз амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны, аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар идкыланы дыҟан. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара афакт азы ихацыркыз ашьаусеилыргара иацҵоуп, атәылауаҩ Кутаков хымԥадатәи ацәырҵра изалхуп. Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа уаанӡа аҭыԥ змаз ацәгьаура аарԥшра рылшеит. Ашьаус аматериалқәа рыла, ацәгьаура аҭыԥ аман жьырныҳәа мза 17 рзы ҩаҽны ашьыжь асааҭ 9 инаркны асааҭ 12-нӡа иаҵанакыз аамҭахәҭазы зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы ашә ԥҽны ауада дыҩналан аргыларатә инструментқәа иӡеит. Ацәгьаура иақәшәаз иоуз ицәыӡ азы азинхьчаратә усбарҭақәа рахь арзаҳал ианалаиҵаз ҳазҭоу амза 25 рзы ауп. Иара убри аҽны Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргареи ауаажәларратә шәарҭадареи амилициа рыҟәшақәа русзуҩцәа инынарыгӡоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, зыӡбахә ҳамоу ацәгьаура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны даанкылан 1993 шықәса рзы ииз Гагра ақалақь аҟны инхо Реиман Руслан Владимир-иԥа. Иаанкылаз ииуз ацәгьауразы иҿы иқәшаҳаҭхеит, иӡаз амазара аперфоратори абензин триммери аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан илган. Атәылауаҩ Реиман иганахьала, жьырныҳәа мза 27 рзы Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иаанкылаз хьырхәрас дырбаандаҩуп. Жьырныҳәа мза 29, 18 сааҭи 10 минуҭки рзы аџьармыкьа хада аҟны иаԥҵоу амилициа аҟәша даадҵалеит Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭан инхо аԥҳәыс. Лара илуз арзаҳал инақәыршәаны асааҭ 12 рзеиԥш дахьхәаахәҭуа аҭыԥ аҟынтә ателефон рӡеит. Иара убри аҽны 12 сааҭи 40 минуҭ рзы ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иаарласны ирыдыркылаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ихаҭара шьақәыргылан, дагьаанкылан Аҟәа инхо 1997 шықәса рзы ииз Тозлиан Вартан Артиом-иԥа. Иӡаз ателефон иара хаҭала иеимдараан идырбалеит. Вартан Тозлиан иганахьала жьырныҳәа мза 31 рзы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркын, аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша. Жәабран мза 1 азы аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ацәгьаура ҟарҵеит ҳәа зыгәҩара ркыз хҩык атәылауаа аанкылан. Иаҳхысыз ашықәс, ԥхынҷкәын мза 1 аҭыԥ змаз ацәгьауразы хықәкыла иуҳәозар, 2000 метра акабели, егьырҭ афымцатә аалыҵқәеи ӷьычын Кәыдрытәи амҩаду аҟны игылоу анхарҭа аҭыԥ аҟынтә. Уи азын адырра ҟалҵеит аԥшәмаԥҳәыс, ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәа мза 22 рзы. Илҩыз арзаҳал инақәыршәаны илыҭаз азарал миллионки бжаки мааҭ рыхә ртәеит. Имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иаанкылан Аҟәа инхо, 1977 шықәса рзы ииз Гәыӡ Павел Владимир-иԥа, 1992 шықәса рзы ииз Кәаӡба Сааҭдын Тимур-иԥа, 1989 шықәса рзы ииз Кәаӡба Зураб Тимур-иԥа. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду, изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит. Аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ареспублика амҩадуқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроуи административтә зинеилагарақәа ртәы аинформациа. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара, рықәымныҟәара, ауаажәларратә зин аԥҵара аганахьала профилактикатә усқәа хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә автоинспекциеи, аппарат хада аиҟәшеи, ақалақьқәеи араионқәеи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа русзуҩцәеи амҩаду хадеи, иара убасгьы Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟны есыҽны ареид усмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Жьырныҳәа мза 28 инаркны жәабран 4-нӡа ибжьанакыз аамҭахәҭазы амҩатә ԥҟарақәа реилагара аарԥшра иазырхаз ареид профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан 786 административтә зинеилагарақәа ашәҟәы иҭагалан. 26-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа арыжәтә џьабара ижәны амашьына аԥсҟы ахьыркыз азы административтә хьырхәра иақәыршәан. Автофиксациа асистема адыррақәа рыла инамыцхәны ирццакны амашьына рныҟәаразы 196 ԥкаанҵа амашьына рныҟәцаҩцәа ирзылҩаан. Урҭ рылагьы аԥҟарақәа еилазгаз административтә хьырхәра иақәыршәан. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.